ori gukwonekana murugitira wa kethirwa CS Moses Kuria nabatie gutongoria macindano ma mubira wa maguru kauntini ya Meru, riu atongoria mwanya mwanya nimaumiritie kwariria untu uyu, mamwe makioneka kugwata mbaru iciria riri na mangi kuuga Moses Kuria atikugwatwa ugeni Meru. Minista uyu nonekanite rimwe na rimwe kuremwa na kana gukirithana na atongoria ma Meru bwarua nyuma yawe kuuga mututigi Daniel Sniper auragirwe akiringithanua na Mungiki. Mamwe a maria mariritie untu uyu ni bamwe na MCA Patrick Ntururu, MCA Caleb Mutethia, Evans Mawira na nkinyagia mubunge wa Imenti North, Rahim Daud. Muthuri Muriuki okairi na inu. Nyuma ya minista uriti bwa mwingi aja ndene Kenya nio Moses Kuria kuuga kethwa aretete muchetho jwa mibira kiri kaunti 10 na kinya Meru irio, na kwonekana ni atongeria bamwe ndene kaunti Meru kirigana na ithuganio riri. Na muthenya narua atongeria ba mibira amwe na MCA na inya Mheshimiwa Rahim Daud nibachumiritie na kuuga no mwanka tournament igeta na mbere nontu batikwenda siasa itonyithanua na mantu jegie mibira. FKF wameongea wakiwa na Mheshimiwa Murega, ashaongea na Nick Mwendwa, President, na Executive Officer Davis, ule anasimamia tournaments. Na wachezaji wamesema kwamba watacheza hiyo mpira, na pia because kwa Meru County tuna Justice for Sniper, watavaa armbands, black armbands ya Justice for Sniper. Hiyo armbands tutazitengeneza tukiwa tumekaa, itakuwa imeandikwa Justice for Sniper, na watacheza naye, na kila game ikianza Meru County itakuwa na 2 minutes silence for Sniper, ndio tuweze kumwombea. Natwi tukumenya kwina mantu ja Sniper. We support justice ya Sniper, no turia tukurwa justice ya Sniper. Tatu twithitwe twi mstari mbere gu support justice ya Sniper. Bakiaria MCA mwanya mwanya, baria bokara gikarone giki, baugira bwa gikanya gakega ga achethi ba Meru kuonania iewa biao. Na nkwendi kuromba atongeria baria twi nabo, let us twebanirie siasa na talent. Nontu mubira jwa jwijite uchethwa in a few, jukethwa jugi expose more than 10 counties ci compete against each other. Neji ni kunenkera nthaka cietu a big opportunity ya kuonani talent ikube nayo. Aria nthaka cietu ciumbinyi kujuka ki national team. Nontu thatu tukwenda nthaka cietu exposure iu ithirwa iyo. Na riria tuku address mantu ja sport, itukarite mono Meru tutiriga kwona a large tournament kana tournament inene iria ikumba kureta all teams cia county yonthe amwe. Na nandi thaa iji i county 10 tureteri, exposure iria tukaewa aria, kwamba kwithirwa kwina sponsor ukwenda gu support team cietu, twina Al-Azizia, twina Black Panther na ingi na ingi. Batu tutienda ku lose kanya gaka, karia kakomba gutethia nthaka cietu kinya nikenda ikomba gukira. Na nkuruki tukethirwa tugwiritue twona kwi ana betu bajukua beta guchetha kinya ligi iri iguru ya Premier League. Na ndiuga twi ready gu support initiative iria yumenie na Moses Kuria yegie michetho, na tuku welcome that initiative ndene Meru County, na tutikwenda siasa yoyote itonyera ana betu batikeje kugunika na gintu kionthe kiria gikaumania na tournament iria. So, uni ja mutongeria wa Bothuguchi Central, twina timu injega mono iria cichethaga ku, twina Kariene Rangers, twina Equator United, twina Kiria, twina Ruiga Young Stars, a number of teams, na ana baria ibakwenda gu participate ki any tournament iria bomba kwona gantu nikenda bomba. Nabo achethi bakiuga kiria bakwenda ni siasa ciatithania na mibira. Ugategera uti referee mwanasiasa uria ukuuga nandi nwe wijite uchethithia mubira e referee. Uti MP, uti MCA, uti inya bahati twaririe siasa, twinthe tutiumba guchethithia mubira. Mubira jutigairwa federation. Na ikio ndi aja ndi chairman nkiugaga federation niumbite kuhakikisha na yomba gutwa go ahead kwambiria the president jawe Nick Mwendwa na NEC member uria uku organize ugwitwa Davis Eriezi na machairman bangi batongeretwe kuma chairman Ndungu kwija Kibanga na bangi bonthe bao ibombite kwithirwa at least ibo bamanija mubira ntura ii cietu. Kwou anasiasa itwije twi mashabiki, na twenda kwongera kairi itwije twi ma sponsors tutetherie timu ii. Natwi tukamoonia twina talent aja Meru. Inya scouts ba Premier League ibeje bone Meru twina talent. Kieni kii gia Kinoru iki kinene mono na iki kithongi ki Mount Kenya region. Kwou nandi turingi aba approach age inya na willingness ekwija turingire final aja uju. Inkuuga tournament iji ikomba gukansoliwa kwija Meru, tafadhali tukuromba mheshimiwa omba kwendereithia uria arabangite ija uchetherwa guku Meru. Ki justice ya Sniper nayo inkuuga batu twi achethi bonthe tukethirwa turi aja, twi uria ukethirwa echetha kienine, lazima agekira karutame karia ka black aja, kwonania inya twi tukwenda justice ya Sniper. So itibatiri gukatiziwa buruburu tournament aja Meru, tubati guchethera na mheshimiwa itumuromba kinya finals yumbe kuretwa aja Kinoru Stadium nontu twina kieni. Mheshimiwa Kuria, tumekuambia kwamba wacha hiyo tournament ikuje na tuna hakika tutashinda. Hatujui lengo lako, kama lengo lako ni ya sport ama ni ya siasa. Lakini kama ni ya sport, tunakupongeza sana. Kama ni ya siasa, ningetaka hiyo ikuje baadaye. Huwa kuna siasa nyingi ya Mount Kenya kwa saa hii, na hatutaki hizo siasa za Mount Kenya ama ya Meru County iingie kwa hii sport. So, I hope wakati hii sport itachezwa, waheshimiwa wenzangu, MPs wote, Meru Parliamentary Group, wataweza kuhudhuria wakishangilia sport yao, na mimi nitajaribu kuhakikisha Mheshimiwa Mpuru Aburi akuje na tracksuit yake pia wakati timu zake za Tigania East. Muthuri Muriuki, Weru TV, Mutino jwa Kangangi.